Hola, hola gente, como dicen los youtubers, hola gente, ¿cómo están? Bueno, acá estamos con el nuevo video, porque ahora tenemos tarjeta de memoria de 128 ultra rápida, así que bueno, y ahí ya saben quién viene a figonear, no sé si lo conocen, el popularísimo Franquete. Bueno, y ahora lo que estoy queriendo probar, porque he visto que tiene la aplicación la reducción del ruido del viento, así que me voy a acercar a la cámara y le voy a soplar, porque no ando por afuera como para que me dé el viento. Estoy sentado en mi casa tranquilo porque afuera está más 47 grados más o menos, así que le voy a soplar a ver si hace mucho ruido. Soplemos, Franco, le soplemos a la cámara, a la 1, a las 2 y a las 3.